Esselamu aleykum, ürmetli musafirler! Hoş keldiñiz bizim bugünki merasimimizge. Men epiñizi Mevlüt ayınen hayırlayım. Mevlüt ayı hayırlı ve mubarek olsun! Хвала Аллаху, Господу миров, выражаем наше наибольшее почтение пророку Мухаммеду, мир ему, его семейству и его сподвижникам. Просим сохранить Аллаха и его общину. Добро пожаловать на торжество, посвященное событию рождения нашего любимого пророка Мухаммеда, мир ему. Добро пожаловать на Маулид. Мы рады видеть всех, сегодня собравшихся в этом светлом зале, дорогих гостей, а также участников мероприятия. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. Allah, Allah, her nefeste Allah adın de mudam. Allah adıyla olur her iş tamam. Allah, Allah, bir kez Allah dese aşk ile lisan. Tökülür günahlar mislu hazan. Allah, Allah, ismi paki pak olur zikr eyleyen. Her murada erişir Allah diyen. Allah, Allah, aşk ile gel. Fatiha ile Süleyman oğluna. اللهم صل على سيدنا محمد. Çoq sevdim men seni, unutamadım, Sensiz bu köñlümni yupatalmadım, Derdimi kimseye añlatalmadım, Cennetiñ qoqusı var Medinede, Resul Medinede, Gül Medinede, Medine asreti yanar köksümde, Uhud dağı anda, Hamza andadır, Cennetiñ qoqusı var Medinede. Allağa hamd ve şükürler olsun. Muhammed Peyğamberimizge salât ve selâmlar olsun. Peyğamberimiz hicretten 53 sene evel Mekke şeerinde doğdı. С приходом пророка, мир ему, многое изменилось. Он предостерег от зла, распространил добро и восстановил справедливость. И как не любить пророка? Ведь он больше всех терпел трудности. Он си- Resulullah Efendimiz'i ögmeye luğatlar mı yeter, lisan mı? Onıñ aşqına qalpler mi tayanır, canlar mı? Seni nasıl sevmeyip aşıq olmayaq, ya Resulallah! Canımız saña feda olsun, ya Resulallah! يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله. محبوبي طه الغالي عايش بقربه يحلالي محبوبي طه الغالي عايش بقربه. Hamd ve şükürler olsun diyeruq ve bu güzel meclislerde, Mevlid-i Şerif munasebeti ile olan meclislerde Allaha hamd, Peyğamber Efendimize salat ve selamlar oquyeruq. Ve bu giren Mevlid-i Şerif ayıyla sizleri tebrikleyerim ve burada bulunan, burada oturan her bir Müslüman içün Allahtan dileyerim ki, Yüce Allah niyetlerinizi qabul etsin. До создания Вселенной Аллах существовал. Не было Вселенной и не нуждался. И после создания Вселенной Он также и существует. Не нуждается. Var eken o yoq edi ins ve melek, arş-u ferş-u ay ve kün hem nuh felek. Здесь говорится, var eken o, то есть об Аллахе говорится, Allah bar edi, yoq edi ins ve melek. İnsanlar yoq edi. Melekler yoq edi. Çünki bu Allahtan yaratılğan şeyler. İnsanlar, они были созданы из земли, melekler были созданы из света. Но до создания их не было ни melek, ни, ни людей. Аллах не нуждался в них. Arş-u ferş-u, аль-арш – это потолок рая, который находится над седьмым небом. Это самое огромное тело, которое создано Аллахом. Некоторые люди начали говорить, что якобы Аллах сидит на троне, на аль-арше. Или говорят, возвысился над престолом. Всякие глупости говорят. Мы говорим, это неправильно, это не убеждение мусульман. Мусульмане говорят, Аллах властвует над аль-аршем. Аллах создал аль-арш и не сделал его местом для себя. Аль-арш – это создание Аллаха, и Аллах не находится на аль-арше. Нельзя говорить Аллах töpede otura. Нельзя говорить Аллах sol, sol taraftan ya da Allah oñ taraftan. Нельзя говорить об Аллахе, Аллах справа, Аллах слева, Аллах спереди, Аллах, или Аллах сверху. Или Аллах везде, как некоторые говорят. Мы говорим, Аллах существует без места. Потому что место существования это для созданных. Мы на земле, ангелы на небесах, рыбы в воде, есть животные, есть, есть э, насекомые всякие, которые под землей живут. То есть каждое созданное существует на каком-либо месте. Или некоторые говорят Аллах Баба. Тоже нельзя за этим следовать. Почему? Потому что в Коране сказано «لم يلد ولم يولد» не родил и не был рожден. Epimiz bu sureni bilemiz. Balalıqtan ögrettiler. لم يلد ولم يولد сказано Аллах не родил и не был рожден. Значит, тот, кто говорит, начал об Аллахе, Аллах Баба, это плохое новшество. Нельзя ни в коем случае его, за ним следовать. Musulmanlar böyle aytmaz. Musulmanlar ayta, Allah doğmadı ve doğulmadı. Yani baba da degil ve onıñ balaları yoq. Nefesimizde şahadetname, yani La ilahe illallah Muhammad Rasulullah sözlerini söylemege nasip eyle. Baracaq yerlerimizni cennet eyle ve daima böyle çoq merasimlerni, böyle çoq meclislerni ötküzmege bizlerge nasip eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Peyğamberimizniñ ürmeti içün, Quran-ı Kerim ürmeti içün, evliyalarnıñ ürmeti içün etken dualarımıznı qabul eyle. Allah razı olsun. Allah razı olsun sizden. Sağ olun.